Moien, ech sinn de Schoulmediateur. Mat menger ganzer Ekipp sinn ech do, fir dir ze hëllefen, wann s du eng gréisser Onstëmmegkeet mat denger Schoul hues. Ech hunn 3 Missiounen, Verhënneren, datt Jugendlecher d'Schoul ofbriechen, Garantéieren, datt d'Inklusioun vu Schüler mat spezifeschem Fërderbedarf respektéiert gëtt an dozou bäidroen, datt Kanner mat Migratiounshannergrond sech gutt an eise Schoulsystem integréieren. Mee éiers du bei mech komme kanns, muss du mat denger ganzer Famill probéiert hunn, eng Léisung mat der Schoul ze fannen. Sollt iech dat net gelonge sinn, da kënnt der op mech zeréckgräifen. Wéi kanns de mech erreechen? Ma ganz einfach, géi op eis Internetsäit, fëll de Formulaire aus. Falls de Schwieregkeeten dobäi solls hunn oder wann s de eng Fro hues, dann zéck net a ruff mer un op der Nummer 247 652 80. Soubal ech deng Demande kritt hunn, iwwerpréiwen ech, ob se an d'Missioun erafält, déi ech kritt hunn. Duerno kontaktéieren ech dech, fir mech mat dir iwwer däin Uleies ënnerhalen ze kënnen an da mat dir zesummen no enger Léisung ze sichen. Alles wat s du mir ziels, bleift ënnert eis. Du brauchs also net ze fäerten, u mech erunzetrieden. Hues du eng Fro? Ma da ruff mer un op der Nummer 247 652 80. Bis ganz geschwënn!